Yeso wena ungumhlobo abakholose ngoYehova banjengentaba yeZiyoni engashukunyiswa ngonaphakade, njengokuba iYerusalem ijikelezwe zintaba, ngokunjalo noYehova ubajikelezile abantu bakhe ngonaphakade. Masifumaneni isifundo sethu sokuqala nesokugqibela sale mini yanamhlanje umhla ka-23 ku-Agasti kule imiyo, ngokwe-lectionary njengoko sibhaliwe kwincwadi iiNumiso zikaDavide, isahluko nga-124, iNumiso 124, siyifunda yonke iNumiso 124, ngiyafunda. Inhlokondaba umbongo ngenxa yokuhlangulwa, ingoma yezinyuko kaDavide. Koko uYehova ebengakuthi makatsho uIsrayeli, koko uYehova ebengakuthi ekusukeleni kwabantu phezulu kuthi, bangebeba besiginye esihleli ekuvutheni komsindo wabo kuthi, angesitywilisele amanzi wadlula phezu komphefumlo wethu umsika, ange edlule phezu komphefumlo wethu amanzi akhukhumeleyo. Ungokubongwa uYehova ongasinikelanga emazinyweni abo basiqwengwe. Umphefumlo wethu usindile njengentaka emgibeni wababambisi. Umgibe uqhawukile, sasinda ke thina. Uncedo lwethu lusegameni likaYehova, umenzi wezulu nehlabathi. Lilizwi lenkosi eli. Inkosi ke mayisikelele ithamsanqelise ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Masithandaze. Bawethwe inqwele yisewe Nkosi yethu uYesu Kristu. Sasa nje Nkosi sisondela kuwe ngokholo. Sibulela Nkosi ukuvuswa nguwe. Sicela Nkosi nongeniswa nguwe kule mini namhlanje. Sicela Nkosi nosondezwa nguwe kumazwi ale mini yanamhlanje. Lingekashunyayelwa, lingekaqondi kweNkosi izwi lakho. Yiba wena Nkosi selukho, mtoliki wendaba ezilungileyo, tolika ngokwakho, ndinciphe ngoku nangonaphakade. Amen. Khamente mandinimeme ngale mini yanamhlanje, ndinimemeleke kule nkonzo. uThixo ke esinceda sifumane umyalezo wosuku kule ncwadi sesifunde kuyo iNumiso 124. Sifumane ke uverse 7 kumazwi athi umphefumlo wethu usindile njengentaka emgibeni wababambisi. Umgibe uqhawukile, sasinda ke thina. Kodwa indawo endinqwenela uba sihambelele kuyo xa iphela le vesi ngamazwi athi umgibe uqhawukile, sasinda ke thina. Nango kamazwi endinqwenela uba xa siqala le mini singcambaze ngawo. Kule mizuzu ke imihlanu president onboleke yona, masikhangele nje le ndumiso, emva koko sijonge umyalezo wayo, sithandaze, sigoduke. Ingoma le yezinyuko kaDavide, indumiso le eveza okanye ebonakalisa uThixo njengomhlanguli nomgcini wabantu bakhe. Ngamanye amaxesha
incwadi yeBhayibhile yesiNgesi imveza uThixo kule ndumiso njengomkhuseli wabantu bakhe. God is the protector of his people. Into ethetha ukuthi ke rhamente xa sizawuqala lemini owona myalezo okanye owona mxholo ucacileyo ngothi uThixo ungumkhuseli wethu. Ndifuna uba ke sihambe sisazi uba kuzo zonke izinto esithi sihlangane nazo sazi uba uThixo unguye umkhuseli wethu. Masijonge ke le ndumiso sithandaze uverse number 1 no verse number 2. Rhamente ngcwele kaThixo uveza uThixo njengomahlala ekho phakathi kwethu ngamaxesha onke. Xa esithi kokoko uYehova ube ngakuthi ekhusele abantu bakhe. Into ethetha ukuthi le ndumiso uveza uThixo njengomuntu osoloko ekho phakathi kwethu ebusuku nasemini kumnyama kumhlophe. Uverse 3 no verse 4 aveze ukuvukelana kwabantu babe zintshaba kwabanye abantu. Uthi bangebe basiginya sihleli ekuvutheni komsindo wabo. Into ethetha ukuthi uverse 3 and 4 uveza ukutshintsha kwabantu babe kumila kumbi kwabanye abantu. And therefore uverse number 5 no verse number 6 bona baveza ukutshintsha kwendalo kaThixo isiqumbele njengale meko siyibonayo apha phandle ilizwe lisiqumbele. Uthi verse number 5 and 6 ange esithulisele amanzi omsinga obuhamba phezu komphefumulo wethu. And therefore uverse number 7 and 8 aveze the main thing esithetha ngayo namhlanje undoqo. Aveze uThixo njengomkhuseli wabantu bakhe. Kodwa athi uverse number 6 emveni koba uThixo esikhusele kwintshaba zethu, emveni koba uThixo esikhusele kwizifo zelizwe ezithi zivele, athi uverse number 6 ungobongwa uYehova ongasinikelanga ukuba sitshabalale bobawo naniboma. Yile ntuva indumiso okanye uve umhobe wasekhaya esithi emva kokukhawuka komgibe siyakudumisa Thixo, siyakuvuma uba uYehova, ngoba emveni kokukhawuka komgibe kuvela kakade indumiso. Yile nto athi ke unumber 6 umgibe ukhawukile sasinda ke thina, kodwa uthi uncedo lethu alikho kuwumbi ingekuye uYehova umenzi wezulu nehlabathi. Umgibe ke ukhawukile sasinda ke thina. Xa sawuthandaza mhlawumbi apha ekhaya mntakwethu unombuzo othi njengoko Masongo usithi umgibe ukhawukile sasinda thina, emveni kokusinda kwethu ufuna into yobana sihlale kanjani? Owona myalezo wosuku ucacileyo endicela ukuwushiya kuwe mntakwethu namhlanje yinto ethi andiwazi umgibe ojongene nawo. Waziwa nguwe, mna ndaziwa umgibe. Andiyazi challenge
ojongene nayo empilweni yakho yaziwa nguwe nam ndaziyama i-challenge. Kodwa into endinoyiyaleza ngale ndumiso yinto ethi namhlanje phakathi kwalo migibe ujongene nayo, ezo trap uzenzelweyo, kodwa into endicela uyicebisa kuwe ungamsoli uThixo, ungamthandabuzi uThixo, ungamshiyi uThixo, ungamncami uThixo, hlala kuThixo, uThixo uzokuhlangula. Yile nto athi ke umprofeti uYeremiya xa ixelela abantu abasinde emgibeni eyona nto bamele bayenze, ngoba xa kuthethwa bawupresidenti ngengoma yezinyuko ngabantu aba, the people who are moving abangamanga endaweni enye. And therefore uthi ke umprofeti uYeremiya, ninani sindileyo ehleleni hambani ningeni evangeli likaThixo, ngoba abantu abasindileyo emgibeni uThixo ufuna ubuye indumiso emveni kokusinda kwakho emgibeni. And now xa sawuthandaza sinqwenela oba sive abantu abagqithileyo emigibeni. Emveni kwakugqitha komgibe kumele uba zizaliseke ingoma zebandla ezimana kuhlatyelelwa umkhosi wotshaba wokuchithwa uphele zisinde izizwe zomhlaba. Umlomo wenkosi usewukelile, visani izizwe indaba, athi umntu oqhawukelwe ngumgibe wasinga kuwo, vuyani kwanathi babandla ezulu kwawugcotywa amadolo kwinkosi enkulu kwasekupheleni kwelizwe. Mgibe ke uqhawukile sasinda thina. Ngiyaba ke bendifuna ukuthi eyona nto ibalulekileyo ekusindeni kwethu komgibe masijonge ekrusini apho kwabethelelwa khona inkosi yethu enguYesu Kristu, ngoba emva kokuqhawuka komgibe Nkosi yami ndifuna la Bhayibhile yesiNgesi ngabe ndiyathanda xa isithi phezu kwendaba yeCalvary, the trap is broken and we are free. Uncedo lwethu luvela kuYehova. Kwawuqhawuka umgibe phezu kwentaba okhakhayi, ndibona ibhathi apha ngomzuzu wokugqibela ihlabathi selelirejectile limazibakana ndawo ezulwini, kodwa wathi umntu okhusela abantu emigibeni yawuthi le ndoda uzundikhumbule wabuse bukumkanini bakho, wathi umsindisi wabantu emigibeni yathi protector kwanamhlanje yakuba nawo eparadesi. Mawasanele amazwi Nkosi mayisikelele sesawuqala lemini thamsanqelise fundwa kwezulayo ngokubudebe kunaphakade. Amen. Masithandaze thembakele Nkosi ngamaxesha onke. Uyaziwa wena Nkosi ukuba ayinguwe sishiyayo sithe sikushiyayo. Sigcine ke Nkosi kwimigibe esijongene nayo kweli lizwe sihleli kulo. Usigcine Nkosi elungileyo kwimiwe wena amaxethuka nakwi-challenges zonke zobubomi, ingakumbi Nkosi elungileyo kule virus ihamba pha phandle. So sincedile Nkosi sekufutshane ngaphambili, sala sawusigcina Nkosi usilondoloze ngayo uYesu Kristu Nkosi yethu ngoku nangonaphakade. Amen.